the planning function. Good to see you again. Here we are for the fourth video in introduction to management. እንደምን አላችሁ? ማናየ ነኝ በዊዝደም ሌክቸር ኤንድ ሞቲቬሽን ኔትወርክ አራተኛውን የኢንትሮዳክሽን ቱ ማኔጅመንት ቪዲዮ ይዤላችሁ ቀርብ ያለሁኝ። የመጀመሪያው ቪዲዮ it was about management overview። ቀጥለን ደግሞ schools of thought management thought ፕሪንሲፕሎችን ሁሉ ስንነጋገር ነበረ። ከክላሲካል ጀምረን እስከ ሞደርን ያለውን አውርተናል። ሁለተኛው ቪዲዮ ሶስተኛው ቪዲዮ እዚህ ስክሪን ላይ ፊት ለፊታችሁ የምትመለከቱት ነው። the planning function ግን ፓርት 1 ፓርት 2 ብለን ስለነበር ዛሬ የመጨረሻውን ፓርት ይሄ ማለት the planning function የመጨረሻውን ክፍል types of planning ይሆናል የምንነጋገረው። ስለዚህ እዚህ ቪዲዮ ውስጥ የተለያዩ ፕላን አይነቶችን ትመለከታላችሁ። ስትራቴጂክ፣ ታክቲካል፣ ኦፕሬሽናል እና በተለያዩ ሶስት መስፈርቶች አሉ መከፋፈያ መንገዶች እና ወደዛ ከመግባታችን በፊት የባለፈውን ቪዲዮ ከልሰን እንግባ። ፕላኒንግ አዝ ማኔጅመንት ፋንክሽን የተነጋገርነው very critical saying ይሄንን if you fail to plan then you are planning to fail የሚለውን ሁለቱም በተለይ ዊንስተን ቸርችል እና ቤንጃሚን ፍራንክሊን በእነኛ አገላለጾች በደንብ አክኖሎጅ ይደረጋሉ። ቸርችል one who fails to plan has planned to fail የሚል እንትን አለው if I am quoting this quotation እና ይሄ እንግዲህ ምን ያህል የፕላን ወሳኝነትን እንደሚያመለክት ስንነጋገር ነበር። ፕላኒንግ ለሌሎች ማኔጀሪያል ፋንክሽንስ ያለውን አስተዋጽኦ እንዳነሳሁኝ ታስታውሳላችሁ እዛ ቪዲዮ ላይ። እነዚህ የፕላን ምንነት፣ ኔቸር፣ ኢምፖርታንስ እና ቤዚክ ኮስችንስ የምንላቸውን ሁሉ ተነጋግረን ነበር። በተለይ ኮንሰፕት ዴፊኒሽኑን አንስተናል። እሱ ደግሞ ከዴፊኒሽኑን ስንነጋገር ያየናቸው ሜጀር distinguishing features አሉ የምንነቱን የሚገልጹ። ለምን እናቅዳለን? ኦርጋናይዜሽኖች ለምን ያቅዳሉ? ምን ጥቅም እንዲያገኙ ነው እዛ ውስጥ የሚያቅዱት ብለን ስናይ ደግሞ እነዚህን አድቫንቴጆች እንደሚያገኙ የምትመለከቷቸው እና ለእነው ስክሪን ላይ ወይም ዛ ቪዲዮ ሶስተኛው ቪዲዮ ላይ ግቡና ፕሌሊስት ላይ ባደረኳቸው ኦርደር መሰረት ኔቸር ኦፍ ፕላኒንግ ተነጋግረናል። ኮርፖሬት ሌቭል፣ ቶፕ ሌቭል፣ ታክቲካል፣ ኦፕሬሽናል ሌቭል ላይ ያለውን አንስተን ነበር። አልፎ ተርፎ ደግሞ ፕሮሰሶችን ተነጋግረናል። ፕላኒንግ ፕሮሰስ ሃይራርኪዎችን እዚህ ዲሞንስትሬት ያደረግኩትን ይመስላል። ምንድነው ጥቅሙ? what are the importance፣ ሊሚቴሽንስ ምንድናቸው? ሪስክ እንግዲህ አንሰርቴኒቲን በተቻለ መጠን ሚኒማይዝ ማድረግ እንፈልጋለን። ግን ኤክስፔንሲቭ ኤንድ ታይም ኮንሱሚንግ ደግሞ ኦብጀክቲቮች ምንድናቸው? ይሄ ዋና የኔቸር ኦፍ ኦብጀክቲቭስ የኦብጀክቲቭ መገለጫው ፌቸርስ ኤንድ ኔቸርስ ኦፍ ኦብጀክቲቭስ ጎልስ እና ባለፈው እንደምታስታውሱት plans are not end by themselves, rather they are means for end ብለናል አይደል? they are a means to an end, they are not end by themselves። ነገር ግን ጎልስ እና ኦብጀክቲቭስ እናነሳ ግን የስፋት ልዩነቶች ቢኖራቸውም ኢንድ በመሆናቸው ተመሳሳይነት እንዳላቸው ለዚህም ኢንተርቼንጀብል እንደምናነሳቸው እንደምንጠቀምባቸው ስንገልጽ ነበረ። organizations typically have three levels of goals። እንግዲህ ይሄ ኮርፖሬት ሌቭል፣ ታክቲካል እና ኦፕሬሽናል ላይ ስንገልጽ እንደነበረው ቅድም የፕላን ሌቭልስ ኦፍ ፕላን አንስተን እንደነበር ስትራቴጂክ፣ ታክቲካል እና ኦፕሬሽን ጎልስ እንዳሉ ትረዳላችሁ ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። እየገለጽኩላችሁ ነው ያለሁት። ኦብጀክቲቭስ ኦፍ ቤኔፊትስ ኦፍ ኦብጀክቲቭስ መኖራቸው ምንድነው የሚሰጡን ጠቀሜታ? ጎልስ ፋሲሊቴት ፐርፎርማንስ መቼ ነው ፋሲሊቴት የሚያደርጉ ፐርፎርማንስን፣ ጎል ኮንቴንት፣ ጎል ኮሚትመንት፣ ወርክ ቢሄቪየር ኤንድ ፊድባክ እነዚህ ነገሮች አብራርቻለሁ። ያላያችሁ ካላችሁ ተመለሱና አራተኛውን ቪዲዮ ዘ ፕላኒንግ የሚለው። ሶስተኛው ዘ ፕላኒንግ ፕሮሰስ ላይ ስቴፖችን ነበር ስንነጋገር የነበረው። ኤቭሪቲንግ ቢጊንስ ፍሮም ፕላኒንግ ሴቲንግ ኦብጀክቲቭስ ይሄ ነው ስቴፕ 1 የሚለው አይደል? that's it establishing objectives እና
እዛ ጋር አንደርስታንዲንግ ኤግዚስቲንግ ሲቹዌሽን መስት ቢ ዜር ስወት አናሊሲስ እናደርጋለን። ኤስ ደብሊው ኦ ቲ እና እዛ ውስጥ ኤስ እና ደብሊው ኢንተርናል ሲቹዌሽኑን ኦ እና ቲ ኤክስተርናል ሲቹዌሽኑን እንዲያውም ፔስትል የምትል ነገርም ስተነትን ነበር እዛ ላይ ፔስትል ስማርት እነዚህ የተነጋገርናቸው ናቸው። ይህም ሁሉ እዚህ ቪዲዮ ላይ የምትመለከቱት ስላይዶቹን ባለፈው ያነሳሁላችሁ ናቸው። እዚህ ላይ ብዙ ጊዜውን ማጥፋት ስላልፈለኩኝ ነው። በቀጥታ ወደ ዛሬው ርዕሳችን እንገባለን። በዚህ ቪዲዮ ውስጥ እንዳልኳችሁ ቅድም ስለ ፕላኒንግ አይነቶች እነጋገራለን። ፕላን ወይም እቅዶች በተለያየ መንገድ ሊከፋፈሉ ይችላሉ። በተለያዩ መስፈርቶች በተለይ ከስፋት አንጻር የይዘታቸው ስፋት፣ ስኮፕ፣ ተደራሽነታቸው፣ አድሬስ የሚያደርጓቸው ኢሹዎች እንዲሁም ደግሞ ከጊዜ አንጻር የጊዜ ሁኔታ እንዴት ነው? የአጭር ጊዜ ነው? የረዥም ጊዜ ነው? ወይስ የመካከለኛ ጊዜ ነው? በኦርደር እንሂድ ካልን የአጭር ጊዜ፣ የመካከለኛ፣ የረዥም ጊዜ እና ደግሞ አገልግሎታቸው ዩዝስ ኤንድ ሪፒቲቲቭነስ በእነዚህ ሶስት መስፈርቶች መሰረት የተለያዩ የእቅድ አይነቶች እንዳሉ እንድንገነዘብ የሚረዳን ነጥብ እንወስደውላለን ማለት ነው። ከስኮፕ ስንጀምር ስኮፕ ማለት እንግዲህ ኢትስ አባውት ኮምፕሬንሲቭነስ እንዴት ነው ኮምፕሬንሲቭነቱ ስፋቱ በየትኛው ደረጃ ላይ ሰፊ ነገሮች አሉ። ለምሳሌ ስትራቴጂክ ስንል በጣም ሂውጅ ነው፣ ሰፊ ነው። ኢትስ ብሮደስት ሌቭል። ይሄ ፒራሚዱን ማኔጅመንት ሌቭል ስናይ እንደዚህ እየጠበበ የሚሄደውን እንትናት ከላይ ያለው ቁጥራቸው ትንሽ ስለሆነ ነው። አት ኮርፖሬት ሌቭል ያለው ስትራቴጂክ ሌቭል ማኔጅመንት ላይ የእቅዱን ስፋት ግን ካየን ዋና ነገሮች ፒላር ኢሹስ እዛ ላይ የሚወሰኑ ነው። ከዛ በኋላ ወደ ታች ሲመጣ ሞር አክሽን ኦሪየንትድ እየሆነ ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ ስትራቴጂክ ፕላን የሚባሉት ዋይድ ፕላን ናቸው። they are formulated or developed by whom በእነማን ነው ይሄ ስትራቴጂክ ፕላን ዴቨሎፕ የሚደረገው? በቶፕ ሌቭል ማኔጅመንት። ባይ ዘ ዌይ ቶፕ ሌቭል ማኔጀርስ አር ስትራቴጂክ ማኔጀርስ ተብለውም ይጠራሉ እኮ። እዛ ነው ይሄ አሁን ሲኢኦን ጨምሮ ከላይ ያሉት እና in consultation with the board of directors እንግዲህ ቶፕ ሌቭል ማኔጅመንቱ አለ፣ ቦርድ ኦፍ ዳይሬክተርስ እነዚህ በአጠቃላይ አንድ ላይ ተመካክረው የሚያቅዱት የእቅድ አይነት ነው ስትራቴጂክ ፕላን ማለት ነው። it applies to the entire organization እና looks ahead over the next 2 3 5 ከዛም በላይ ዓመታት ፋር ሳይትድ የሆነ እንትን ይቀመጥለታል እና የኦርጋናይዜሽን ዳይሬክሽን የሚጠቁሙ ናቸው። is primarily concerned with solving long term problems እንግዲህ አካባቢን በደንብ እያጠና የረዥም ጊዜ እቅዶች እንዲቀመጡ የሚያደርግ ሰፋ ያለ የእቅድ አይነት እንደሆነ እንድትረዱ ፈልጋለሁ። ስኮፕ ነው፣ በስኮፑ መሰረት ነው በሶስት የከፈልነው ስትራቴጂክ፣ ታክቲካል እና ኦፕሬሽናል ብለን እዚህ ከስር እንደምትመለከቱት ከርሰሯን ማየት ትችላላችሁ። The following are distinguished characteristics of strategic plan. አንደኛ it requires outside the organization for looking outside the organization for threats and opportunities። ይሄ SWOT አናሊሲስ ላይ ያየነው ነው። እነዚህን ሁለቱም ቡሌቶች ብትመለከቷቸው ከስር ወደ ውጭ ማየት ወይም ውጫዊ ከባቢን ማጤን አለበት ሲባል ውጫዊ ከባቢውን የምናጤነው ለምንድን ነው? ምን በጎ ዕድሎች አሉ፣ እንዴት እንጠቀማቸው የሚለውን፣ ምን ስጋቶች አሉ፣ እንዴት እናስወግዳቸው፣ እንዴት እንከላከላቸው የሚለውን ለመለየት አንድ። ወደ ውስጥ ማየት ደግሞ ያስፈልጋል። it requires looking inside the organization ለምን ጥንካሬያችን በጎ ዕድሎች እንድንጠቀም የሚያረዳን። ይሄ እንግዲህ by the way እንትን ይሰራሉ እነዚህ ለምሳሌ ጥንካሬ ውስጣዊ ጥንካሬ ውጫዊ በጎ ዕድሎችን ለመጠቀም ፈርታይል ግራውንድ ያመጣል። አዳመጣችሁኝ? በጣም ዋና ነጥብ ነው። ውስጣዊ ጥንካሬ ካለ ውጫዊ ዕድሎችን ለመጠቀም አቅም ይኖራል። ውስጣዊ ድክመት ካለ ደግሞ ለውጫዊ ትሬትስ ወይም ተግዳሮቶች አጋልጦ ይሰጣል። ተጠቂነት፣ ሰሰፕቲቢሊቲ፣ ቨልነራቢሊቲ ሂውጅ ይሆናል። እዚህ ኮምፒቲቲቭ አድቫንቴጅ በቀላሉ ይወሰዳል ማለት ነው። ኢን ተርምስ ኦፍ ቢዝነስ እናወራ and it looks longer view ከ5 ዓመት በላይ ሲሆን ነው ሎንግ የሚባለው። በኋላ እና ያለን ታይም እንደ መስፈር ስንነጋገር it tends to be top management responsibility but reflects the mentality useful at all levels and it is expressed relatively general
non-specific terms, general. These strategic plans address such questions as what the business are we in? ምን አይነት ቢዝነስ ውስጥ ነው ያለነው? ወዴት ነው? what business should we be in? ወደፊት ምን አይነት ሁኔታ ውስጥ ምን አይነት ቢዝነስ ውስጥ እንሆናለን? And where will we be in 10 years if we continue doing what we are doing now? ይሄ farsightedness መሆኑን ያመለክታል. So the difference between firms would like to be where we want to be and where to be if it does nothing is called planning map. So strategic planning is primarily concerned with closing the gap. ያለንበትና መድረስ የምንፈልግበት መሃል ላይ ያለው The success or failure of an organization depends on the success or failure of strategic plans. It makes premise for tactical plans. ካስኬድ ስናደርገው ስናወርደው ያ strategic plan ነው ለታክቲካል ፕላን መሰረቱ ነው የሚያገለግለው። ማየት ትችላላችሁ። እዚህ ሁለተኛው ነው። ይሄ ሁለተኛው የፕላን አይነት ነው። በስኮፕ መሰረት ነው እየከፋፈልን ያለነው እንዳትረሱ። So tactical plan refers to implementation of activities and the allocation of resources necessary for the achievement of organization's objectives. And it is intermediate plan, መካከለኛ ሌላ ስሙ እንደሆነ intermediate plan that helps to reduce long range plan into intermediate one by increasing the amount of specificity and making the action goal oriented. Now tactical plans are specific and more goal oriented than strategic plans. Give more ተግባር ተኮር የሆነ ማለት እንግዲህ ተጨባጭ ደረጃዎችን በሚያመለክት መንገድ so middle level management in consultation with the lower level management develops them. ምክንያቱም lower level managers consult ማድረግ አድቫንቴጁ በኋላ ተግባራት ወደ ኦፕሬሽናል ሌቭል ሲሄዱ የተሻለ መረዳት እንዲኖር ስለሚያግዝ. So tactical plans are the means charted to support the implementation of the strategic plans. ቅድም ያነሳ ነው and achievement of tactical goals. They are concerned with shorter time frames and cover narrow scope. ከዛኛው ጋር ሲነጻጸር shorter narrower የሚለው አለ shorter narrower ይሄ ኮምፓራቲቭ ዲግሪው ከስትራቴጂክ ፕላን ጋር ስናወዳድረው ነው ሁለቱ ሱፐርላቲቭ ዲግሪ ስናደርግ ስትራቴጂክ ፕላኑ ላይ broadest ስንል ነበር እሺ structures of frames resource to a firm's resource የተቋሙን ሪሶርስ ማለት ነው firm organization to achieve maximum performance and concerned with what the lower level units within each division must do, how they are going to do that, how will they be able to execute it, how they must do it, and who will have the responsibility, whom should we assign, who is the right person at the right position for doing the right thing at the right time. Tactical plans are premises for operational plans. Market ያዙ ይሄንን tactical plans premise ናቸው ለምኖች ለoperational plans ከሰራሉት ይሄ it's narrower tactical plans are narrower than strategic plan but wider than operational plan and more detailed than strategic plan less detailed than operational plan በዝርዝር በስፋት ከስትራቴጂክ ፕላን ያንሳሉ ከኦፕሬሽን ፕላን ግን ከፍ ይላሉ እና ታክቲካል ፕላን በዝርዝርነት ከስትራቴጂክ ፕላን ሞር ዝርዝር ይላሉ ከኦፕሬሽናል ፕላን ግን ዝርዝርነታቸው አነስ ያለ ነው
እነዚህን መረዳት ያስፈልጋል። ኦፕሬሽናል ፕላን is concerned with the day-to-day activities of the organization። ስለዚህ ተግባራት የሚከወኑበት ሌቭል ላይ ስራዎች ይሰራሉ። ሞር ተግባር ተኮር ነው። made at the lower level management in consultation with the middle level። ለምን ኤክሲኪዩት ሲደረግ appropriately መወሰዱን appropriately መተርጎሙን ኮንሰልት እያደረጉ ነው ከቶፕ ሌቭል ጋር ከሚድል ሌቭል ጋር የሚያስኬዱት ማለት ነው። ኦፕሬሽናል ፕላንስ spell out specifically what must be accomplished to achieve specific or operational goals. It's concerned with the efficient day-to-day action-oriented tasks. ደግሞ አለው ተግባር ተኮር። እዚህ operational plans have relatively shorter time frame ከአንድ ዓመት እና ከዛ በታች እንግዲህ 5 ዓመት በላይ ስንል ሎንግ ሬንጅ እና ይሄ ስትራቴጂክ ፕላን እንደሆነ አስተውላችኋል ቅድም። it's the most detailed or more specific and narrowest ቅድም narrowest plan compared to the above types of plans። የቅድሞቹ ምን ነበሩ? ስትራቴጂክ እና ታክቲካል። good ስለዚህ unless organizational goals are achieved in the organization's tactical and strategic plans will not be successfully. Unless operational goals are achieved, then tactical and strategic ላይ ያሉ achievements they become in question. So unless they are not successfully accomplished, then goals at tactical and strategic levels will not be achieved. ስለዚህ ቤዝመንት ሆኖ ያገለግላል ወይም መንደርደሪያ ሆኖ ያገለግላል። ስትራቴጂክ በቶፕ ሌቭል እና ሎንግ ተርም እንደሆነ ኢንተርሚዲየት ቅድም እንደነበር ያላት ኢንተርሚዲየት ታክቲካል የታክቲካል ሌላ ስሙ ነው እኮ ያለው እዚህ ሁለተኛው ቡሌት ማለት ነው። ይታያችኋል? ስለዚህ እሱን ኢንተርሚዲየት ብለናል። ኦፕሬሽናል ፕላንስ ሞር ታስክ ኦሪየንትድ ናቸው፣ ስፔሲፊክ ናቸው። they determine how specific tasks are done። እስካሁን ሶስቱን ያየናቸው እነዚህ እዚህ ጋር ስትራቴጂክ ታክቲካል እና ኦፕሬሽናል ብለን ያየናቸው it's based on the scope or breadth እና ማኔጀሪያል ሌቭሎቹ በእያንዳንዱ ሪስፖንሲቢሊቲ ያላቸውን አካላት አንስተናል። አሁን ሁለተኛው መስፈርት መሰረት አድርገን ደግሞ እንነጋገር። ታይም ዳይሜንሽን ሶስት መስፈርት አይደለም። ታይም ዳይሜንሽን refers to the period for which the plan is intended። እንግዲህ ፕላን ካራክተራይዝ ከሚደረግባቸው የእቅድ ባህሪያት መገለጫ ካልናቸው ውስጥ አንዱ ፊውቸር ኦሪየንትድ መሆኑ ነው። ፊውቸር ስንል ደግሞ ጊዜ ነው። ጊዜ ካልን ደግሞ የተለያዩ የጊዜ ደረጃዎች አሉ። አጭር ጊዜ አለ፣ መካከለኛ ጊዜ አለ፣ ረጅም ጊዜ አለ። አጭር ማለት ምን ያህል ነው አጭር? ረጅምስ ምን ያህል ነው ርዝመቱ? ስለዚህ ከጊዜ ገደብ አንፃር በሶስት እንከፍላቸዋለን እቅዶች፣ ሎንግ ሬንጅ፣ ሚዲየም ሬንጅ እና ሾርት ሬንጅ። ሎንግ ሬንጅ የሚባለው 5 ዓመት እና ከዛ በላይ ነው። ሚዲየም ሬንጅ ደግሞ ከ1 ዓመት እስከ 5 ዓመት ነው። 1 ዓመት እና ከዛ በላይ ሲሆን ሾርት ሬንጅ ይባላል። ስለዚህ ልክ እንደ ስኮፑ ዳይሜንሽን ነው። ነገር ግን የጊዜ ርዝማኔው ሞር ቦታ አግኝቶ እናስተውለዋለን እዚህ ውስጥ ማለት ነው። ስለዚህ ኢኩዊቫለንት እንትን ከፈጠራችሁለት all strategic plans are long range plans, tactical plans are medium range, operational plans are short range ብለን ልንረዳቸው እንችላለን። ከዩዝ ዳይሜንሽን ወይም አገልግሎት ላይ ከሚውሉበት ሁኔታ አንፃር ዩዝ ዳይሜንሽን የምንለው the extent to which plans will be used on a recurring basis ተደጋግሞ የመምጣት ሁኔታቸው based on how repeatedly frequently ተደጋግሞ ብያቸዋለሁ አይደል? a given plan is used then based on this dimension ሁለት አሉ። እነሱም ስታንዲንግ ፕላን እና ሲንግል ዩዝ ፕላን ይባላሉ። ስታንዲንግ ፕላንስ ቋሚ አይነት ይዘት ነው ያላቸው። they are plans to provide an ongoing guidance of performance performing the recurring activities ደጋግሞ የሚመጡ usually የሚሆኑ ናቸው።
ያንን እናስተውላለን። ለምሳሌ a bank can more easily approve or reject loan request if criteria are established in advance to evaluate credit ratings. ለምሳሌ collateral assets and related applicant information ያ እንግዲህ በቋሚነት ይታያል የትኛውም ሰው መቼም ይምጣ። ስለዚህ ያ እንደ ስታንዲንግ ፕላን ልናስቀምጠው እንችላለን እንደ መስፈርትም እንደ ክራይቴሪያ ስለሚያገለግል so they are plans which are formulated to be used again and again ደጋግመን የምንጠቀማቸው for the day-to-day operation of activities that's repetitive situation or action እነማ standing plans repetitive they become necessary when the same kinds of action are to be done again and again ስለዚህ standing plans become valuable under relatively stable situations በምን አይነት ሁኔታ staggering unstable በሆነ situation አይደለም stable and relatively common የሆነ ተግባራት የሚከወኑባቸው ቅድም የባንኩን ምሳሌ ከስር እንደተረጎምኩ እነዚህ standing plans ይባላሉ የዋና ዋናዎቹ የስታንዲንግ ፕላን አይነቶች ፖሊሲስ ሩልስ እና ፕሮሲጀርስ ናቸው PRP policies rules and regular procedures rules and procedures policies general guideline ናቸው ፖሊሲ ከተባለ ምንድነው it's a guideline general statement that guide or channel thinking and action decision making the policies define an area within which a decision is to be made እንደዚህ ነው ጋይድ የሚያደርገው channel thinking and action show way guide and ensure the decision will be consistent with and contribute to objective the ends policies help to decide issues before they become problems make it unnecessary to analyze the same situation every time it comes up and unify other plans ስለዚህ policies tell us what to do in general sort of way what to do and which way should we proceed as a direction indicator guideline yeah true general guideline that specifies indicates shows well they provide discretion within limits since they are guidelines in decision making there must be a very well documented indicator guide so policy is a means of encouraging discretion and initiative but within limits the policies must be flexible policies are usually established formally and deliberately by top managers so that there will be a guideline for all levels they can also emerge informally at lower levels in organization from a seemingly consistent set of decisions on the same subject made over a period. ስለዚህ policies are established at the top ለምን ወይም በሚከተሉት ምክንያቶች አንደኛ they feel it will improve the effectiveness of the organization ሁለተኛ they want some aspect of organization to reflect their personal values ለምሳሌ ያለባበስ እና ይሄ organization general strategic management አለ and they need to clear up some conflict or confusion that has occurred at lower level in the organization እነዚህ አሉ ለምሳሌ የቅጥር ሁኔታዎች ሰራተኞች የሚደረግላቸው ፕሮሞሽን እነኚህ ዋና ዋና የፖሊሲ ምሳሌዎች ናቸው rules spell out specific required action or non-action what to do what not to do what's right and wrong
action that must be or must not be taken, allowing no discretion in a given situation. No smoking, cheating is prohibited. ስለዚህ a rule is an ongoing specific plan for controlling human behavior and conduct. ምክንያቱም it shows us what is right and wrong, ethical and unethical, acceptable and unacceptable. The purpose of policies is to guide decision by making off areas in which managers can use their discretion. Although rules also serve as guides. In ልዩነታቸው አንደኛው it's a guideline ለነዚህ what is it pursuit of the ideas ሀሳቦች ያው channeling thinking and action እንዳልኩት እና rules show more detailed way of showing what is proper and improper. Procedures እነዚህ እንግዲህ ከስሙ እንደምትረዱት they are stepwise indicators. ለዛ ነው እዚች ጋር በቀይ ያረኳት procedures are chronological sequence of required action. Chronological, stepwise order. Statements that detail the exact manner in which certain activities must be accomplished. They put the precision or the precise, the exact, but ትክክለኛውን order ማለት የተግባራት as a manual, step by step instructions ይላል። እዚህ prescription አለ። they prescribe ትእዛዝ exactly what actions are to be taken in a specific situation and specify chronological sequence of activities. መቼ ምን ይሰራል? ስለዚህ when we compare the above three all are alike ተቀራራቢ ተመሳሳይ እንደ አይነት አይደለም ተመሳሳይ ተቀራራቢ ተያያዥ ማለት ነው። alike ኔጌቲቭ አይደለም እሺ alike መመሳሰል የሚጠቁም ነው። in the sense that they are directives ዳይሬክቲቭ በመሆናቸው አመላካች ጠቋሚ በመሆናቸው ተመሳሳይ ናቸው። የስታንዲንግ ፕላን አይነቶች አይደለም ናቸው to guide people's behavior to the desired ends, and they are plans which are to be followed in the future. Plan. Conversely, procedures and rules are different from policies in that the formers የቀደሙት እነማ procedure እና rules are guidelines to action. Policies ግን they are guidelines to thinking. እዛ ደግሞ አክሽን የምትለዋን እንትን ያየናት እዚህ ጋር ያየናት it's following the thinking channeling የምትለዋ ነገር ኢንፑት ሆኖ እንደሚያገለግል ነው እንጂ አይቃረንም እዚህ ጋር ካነሳ ነው ሐሳብ ጋር so procedures and rules render no freedom ያን ያህል በጣም ነፃነት የሚሰጥ አይነት አይደለም hence should be used when we want to discourage initiative and repress thinking, but policies must permit freedom with certain preliminary provisions. I mean flexibility room እንዲኖር የሚያደርግ አይነት ሁኔታ መፍጠር so both rules and procedures repress thinking they are different በዛኛው ቢመሳሰሉ but unlike procedures rules guide actions without specifying a time sequence. Order ምናምን እንደ procedure and spell out that certain action must or must not be taken. Procedures are on the other hand chronological ስንል ከቅርብ ጊዜ ወደ ሩቅ ወይም የጊዜ እንትንን የጠበቀ ቅደም ተከተል In fact, a procedure may be looked upon as a sequence of rules, as set of rules which are adjusted chronologically and may or may not be part of a procedure. እስካሁን ሶስቱ
PRP policy rules procedure አይደል PRP እነዚህ የምን አይነቶች ናቸው የስታንዲንግ ፕላንስ አይነቶች ናቸው ሲንግል ዩዝ ፕላን ግን ሁለተኛው ማለት ነው እዚህ ጋር የጠቀስነው አለ based on use dimension ወይም based on repetitiveness ስናነሳ single use plans የሚባሉት ግን they are plans aimed at achieving a specific goal that once reached will most likely not recur ድጋሚ መምጣት ነገር የሌለው not recur in the future recur ማለት ደግሞ መምጣት ማለት ነው ደግሞ የማይመጡ not recur ነው የሚለው and dissolve when these have been accomplished they are designed to accomplish a specific objective usually in a relatively shorter period of time and non-repetitive የማይደጋገሙ ያጭር ጊዜ የማይደጋገሙ ስታንዲንግ ላይ ግን መገለጫው ያልናቸው የነበረው ሶስቱን ongoing እና repetitive ነበር እሺ they are detailed course of action that probably will not be repeated in the same form in the future so the major types of single use plans program project እና budget ናቸው programs project እና budget programs refer to a comprehensive plan is known are comprehensive plans that coordinates a complex set of activities program የተባለ complex set of activities related to a major non-recurring goal recurring አይደለም non-recurring goal እና ደግሞ complex set of activities are there they are complex goals policies procedures rules PRP ቅድም ያለው tasks ግን ደግሞ they do not recur recur ቢያደርጉ ነው ወደ ስታንዲንግ ነበር የሚሄደው now single use plans may use standing plans and other single use plans to be effective single use plans standing plan እና ሌሎች single use planoችንም ሊጠቀሙ ይችላሉ ስለዚህ single use plan is equal to standing plan plus single use plans if any a program may be as large in scope as placing a person on the moon or as comparatively small as improving the reading level of students in a given school ይህን ያህል ደረጃዎች ኖሩታል በጣም ዩጅ የሆነ ድሪሚ የሆነ እንትኖች ሊኖሩ ይችላሉ ፕላኖች እና ተግባራት ደግሞ በጣም ታስክ ኦሪየንትድ ስሞል የሆነ ስፔሲፊሲቲ ሌቨል ያለው ሊሆን ይችላል ግን የኮምፕሌክሲቲ ደረጃው ግን ስቲል አሁን ለምሳሌ የተማሪዎችን የማንበብ ሁኔታ ብንል we cannot just come with a night አንዴ በቃ ነገር አይደለም it's very demanding ስለዚህ whatever its scope it will specify many activities አያችሁ many ብትለው many activities and allocations of resources within an overall scheme pattern that may include such as single use plans as projects and budgets project management ላይ ስትማሩ ታዩታላችሁ portfolio programs እነኚህ ይዞች አብረው ይነሳሉ but programs እነዚህ ናቸው comprehensive plan ነው እና የተለያዩ complex set of activities coordinate የሚደረጉበት ደጋግሞ የማይመጡ complex የሆኑ set of activities የሚከወኑበት መሆኑን ማስተዋል ይገባል ማለት ነው a program may be repeated with modification but not as it is ለምን it's not recurring ብለናል non recurring ነው ብለናል በmodification ግን it may just come in a certain revised or modified form projects ምንድናቸው እንግዲህ project ሲባል it's a temporary endeavor የጊዜ ገደብ አለው temporary ነው project በባህሪ መጀመሪያና መጨረሻ ያለው ነው ብላችሁ temporary ስለያን ለመግለጽ ነው it's a plan that coordinates set of limited scope activities programs ላይ limited አይደለም
a complex set of activities that do not need to be divided into several major projects in order to reach major non-recurring goals. Now, projects are smaller and separate portions of programs. ወደኋላ ቅድም የመለስኳቸውን ብዬ ነው። each project has limited scope and distinct directives ጊዜን ነግሬያችኋለሁ ቅድም concerning assignments and time ምን ስራ በምን ጊዜ በምን ያህል resource. So each project will become a responsibility of designing personnel ሰራተኞችን who will be given a specific resource, time and deadline. ለምሳሌ ቤት መስራት ፕሮጀክት አለ። አሁን የኮንዶሚኒየም ቢልዲንግ ፕሮጀክት ነው አይደል? መንገድ ስራ ፕሮጀክት ነው። ተቋራጮች ሲወስዱ ሲፈራረሙ መቼ እንደሚጨርሱት ይገልጻሉ። ግድብ የታላቁ አባይ ግድብን መውሰድ ትችላላችሁ። ጊዜ ኤክስቴንድ የሚደረጉባቸውን አጋጣሚዎች እናስተውላለን። with all the risks and uncertainties. Budgets are statements of expected results expressed in numerical terms. They are statements of financial resources set aside of specific activities in a given period of time. The necessary breakdown የሰው ኃይል ሊሆን ይችላል፣ የገንዘብ generally resource allocate ማድረግን ይመለከታል። single use plan ነው and that commit resources to an activity over a given period. And any other, it may be expressed in per labor hours, unit of product, machine hours, or any other numerically measurable terms. እነዚህን እናስተውላለን። ከዛ ባሻገር budgets may be referred to as numberized program ቁጥር አሳይን ያደረግንባቸው በመሆናቸው ነው numberized program የሚባሉት። budgets are also control devices በአግባቡ እየተከወኑ መሆናቸውን ክሮስ ቼክ ለማድረግ ጥረት ማድረግ ስለምንችል ይህንን ትርጉም የተሰጣቸው ለዛ ነው። However, making a plan is clearly planning. ሌቭሎቹን እኔ ከዚህ በፊትም እነዚህን ማስተናቸዋል አይደለ? ፋንክሽናል የሚባለው ኦፕሬሽናል፣ ኮርፖሬት የሚባለው ስትራቴጂክ ቶፕ ሌቭል ላይ ያለ ነው እና it provides framework corporate level, business level እነዚህ ታክቲካል ከሚባለው ጋር ሲወርዱ ማለት ነው። ፋንክሽናል ላይ ሞር አክሽን ኦሪየንትድ የሆኑ ሆነው እናገኛቸዋለን። goals that the managers of each function will pursue to give their division again its business division attain its business level goals. Little types of action plans are there. Action plans give the day-to-day activities which are desired to implement strategic decisions. Functional plans, one-time plan, standing plan, and contingency plans አሉ። one-time plan, standing plan ቅድም ከጠቀስናቸው ጋር ይገናኛሉ። ሪከር የማያደርጉ ልክ እንደ ፕሮጀክት፣ በፕሮግራምስ፣ በጀት ብለን እንዳወራናቸው እዚህ ፒአርፒን አንስተን ነበረ። ፖሊሲ ሩልስ ኤንድ ፕሮሲጀርስ ኦልሬዲ እየደገምኩ ነው ያለሁት። እነዚህን ኮንቲንጀንሲ የምትል ነው እንግዲህ የጨመርንበት። ኮንቲንጀንሲ ዋና መገለጫው ሲቹዌሽናል የሆኑ or it depends የሚል ሁኔታን የፍሌክሲቢሊቲ ሁኔታው ሃይ የሆኑትን የሚያመለክት ነውና alternative course of action can be implemented if and when the original plan proves inadequate because of changing circumstances. circumstance ምንድነው?
ሲቹዌሽን ሁኔታ። ለዛ ነው ኮንቲንጀንሲ ኢት ዲፔንድስ የሚለው። የፕላን ፊቸር ስናወራ ሁለተኛው ቪዲዮ ላይ ማየት ትችላላችሁ ተመልሳችሁ። እዛ ጋር ስናነሳ ነበር ሪስክ አለ፣ አንሰርቴኒቲ አለ ምናምን ስንል እና ዋት ኢፍ የሚል ነገር መግባት እንዳለበት። ዋት ኢፍ ይህን ፍሬዝ አታስታውሱትም? ዋት ኢፍ እነዚህ እዚህ ኮንቲንጀንሲ ላይ የምናያቸው ናቸው። ሌትስ ናው ካም አክሮስ ቱ ሉክ አት ዘ ካራክተሪስቲክስ ኦፍ ጉድ ፕላን። ጉድ ፕላን ምን አይነት ነው? በጣም ቆንጆ እቅድ፣ የአጭር ጊዜ ይሁን የመካከለኛ ይሁን የረጅም ጊዜ ይሁን ስትራቴጂክ ይሁን ታክቲካል ይሁን ኦፕሬሽናል ይሁን ሄዶ ስታንዲንግም ይሁን ዋን ታይምም ይሁን እዚህ ላይ እንዳልነው እና በእያንዳንዳቸው መገለጫዎቹ ምን ምንድን ናቸው? ዋና መገለጫዎች ሲባል every sound business, every good business plan must have these characteristics. አንደኛ ተጨባጭነት፣ ኦብጀክቲቪቲ፣ ኦብጀክቲቭ ቲንኪንግ። ዝም ብሎ ፋንታሺየስ የሆነ አይዲያል የሆነ መሆን የለበት። ፋክቹዋል፣ ሎጂካል፣ ሪያሊስቲክ መሆን አለበት። ኦብጀክቲቪቲ ሲባል ያ ነው ትርጉሙ። ፊውቸሪቲ ፎርካስቲንግ፣ ስለ እንትና አይደለም የምናቅደው። እንደ ስፕሪንግ ቦርድ ሊያገለግል ይችላል ትናንት፣ ግን የእቅድ ፊውቸር ኦሪየንትድ መሆን አለበት። ደግሞ ታይምን የማጤን foresee with reasonable accuracy the nature of future events። ሁሉም እቅድ ፊውቸሪቲ ያለው፣ ግን ጉድ ፕላን ፊውቸሪቲውን ምን አይነት ሊመስል እንደሚችል መተንተን የሚችል ማስቀመጥ የሚችል። ፍሌክሲብል ኖ ዳውት፣ ሪጅድ መሆን የለበትም ነው። ልክ እዛ ኮንቲንጀንሲ ላይ ስናወራ እንደነበረው። ስለዚህ adjust smoothly and quickly to changing condition፣ ሁኔታዎች ኤክስተርናል ኢንቫይሮንመንት አለ። ስለዚህ without seriously losing their effectiveness kind of adjustment could be done ማለት ነው flexibility ሲባል። and stability should be there። stability እና flexibility አይጋጩም። ስቴብል ነው ካልን እንዴት ፍሌክሲብል ይሆናል ምናምን የሚል ሰው አለ። ስቴብል ነው ማለት እኮ we should just be committed ማለት ነው። ኮሚትመንትን ሊወስድ ሊይዝ የሚችል ማለት። ስለዚህ stable plan will not have to be abandoned because of long-term change in the company situation. It may be affected by long-range development እና እዛ ውስጥ ወጥ የሆነ ቋሚ የሆነ እንደዚህ አይነት እንትኖች መልኮች ሊኖሩት ይገባል። ኮምፕሬንሲቭ መሆን አለበት። adequate guidance must be there እና ሰብሰብ ያለ ብሎ የተዘከረከ አይነት እንትን አይደለም መሆን የሚኖርበት። ምጥን ያለ እጥር አላልኩም። እጥር ካልኩ ደግሞ ወደ እጥር ምጥን ምናምን ያላልኩ ዴሊቨሪ ነው። ምጥን ያለ ማለት ኮምፕሬንሲቭ መሆን አለበት። ሃንድል ለማድረግ የሚቻል መሆን ማለት ነው። እጥር ምናምን እሱ የስኮፕ ጉዳይ ነው። ስትራቴጂክ ታክቲካል ኦፕሬሽናል ስናወራ እንዳነሳ ግን ሁሉም ኮምፕሬንሲቭ መሆን አለበት። ሲምፕሊሲቲ ኤንድ ክላሪቲ በየደረጃው ሲምፕል ክሊር መሆን አለበት እና ኮንቲንጀንሲ ፕላን፣ ፕላን ኤ፣ ፕላን ቢ፣ ዋት ኢፍ ብለን የምናስበው ያንን ፊውቸሪቲውን በምናስቀምጥ ሰዓት ያንን በምናይ ጊዜ እንደዚህ አይነት ነገሮች ቢከሰቱ we will just move or divert or shift or modify. So it's a development of alternative plan አማራጮችን for using in the event that environmental condition evolve differently than anticipated ከጠበቅነው በተለየ መንገድ። planning staff, small group of individuals who assist top level managers። አንዳንድ ኦርጋናይዜሽን ላይ የቅድ ባለሙያዎች አሉ። ልክ አር&ዲ እንደምንለው፣ አር&ዲ ማለት ሪሰርች ኤንድ ዲቨሎፕመንት ዲፓርትመንት እንደምንለው፣ አር&ዲ እንደምንለው እንደ የቅድ ክፍል አለ። እቅድና ክትትል ፕላኒንግ ኤንድ ሞኒተሪንግ
ፕላኒንግ ኤንድ በጀቲንግ እንደዚህ አይነት እንትኖች እናስተውላለን ክፍሎች። ግን ለዛ ፐርፐዝ አሳይን እናደርጋቸው የምንችላቸው አካላት መኖራቸው ኢትስ ቬሪ ፒቮታል። ዋይ ፕላንስ ፌል? ለምንድን ነው እቅድ አቅደን እቅዶች ሳይሳኩ የሚቀሩባቸው ሁኔታዎች ምን ናቸው? ለምንድን ነው ፕላን ፌል የሚያደርጉት? ፕላንስ ፌል የሚያደርጉት አንደኛ ኢንኤቢሊቲ ቱ ፕላን ኦር ኢንአዲኩዌት ፕላኒንግ እየተዝረከረከ ከሆነ ወይም if we fail to plan ወይም ደግሞ በቂ ያልሆነ እቅድ ዝም ብሎ ለይስሙላ ጭራሽ ያቀዱ አካልም የማያውቀው አይነት ጽሁፍ ቢሆን it's nonsense። ሌላው lack of commitment to the planning process አሳታፊ ያልሆነ እንደሆነ እቅዱ የሚተገብሩ አካላት የኔነት ስሜት ላይ ሰማቸው ይችላል። ስለዚህ እዛ ላይ ኢንቮልቭድ ላይ ሆኑ ይችላል ማስፈጸሙ ላይ ማለት ነው። እና እቅዱ ሲታቀድ ቢያንስ ከታቀደም በኋላ ምክክሮች ውይይቶች ቢደረጉ ሴንስ ኦፍ ኦነርሺፕ ስለሚኖር የተሻለ ኤክስኪዩት ይደረጋል ማለት ነበረ። ግን if there is such gap የኮሚትመንት ወይም የቁርጠኝነት መጉደል ሊኖር ይችላል። ደካማ የሆነ መረጃ ኢንፌሪየር ኢንፎርሜሽን ብሎ የተዝረከረከ ጊዜውን ወቅቱን የማይመጥን አይነት ሴንቸሪ where we are in ክፍለ ዘመኑን ኢራውን የዓለም የኢኮኖሚ ሁኔታውን ኤክስተርናል ኤንቫይሮንመንቱ ላይ ያለውን ዳይናሚክስ የማይመጥን በጣም እንደውም ትዝ ካላችሁ በጣም ብዬ ያልኩትን ቃል ልጨርሰው በጣም ዝቅተኛ ነው። ትዝ ካላችሁ ወደሚለው ደግሞ ስንመጣ እቅዶች too difficult and too simple መሆን የለባቸውም ስንል ነበረ። ልክ እንደዛ አይነት focus on the present at the expense of the future የፊውቸር የዛሬ የዕለት ዕለቱ ላይ ማተኮር too much relevance on the organization's plan department too much reliance ይባል ይሄ በጣም የተጋነነ እምነት የቅድ ክፍሉ ላይ ሙሉ እምነት ወይም የተጋነነ እምነት መስጠት ይሄም ስቲል ፌለር እንዲፈጠር ያደርጋል። ከቅድ ዝግጅቱም ከበዛ ላይ ደግሞ ትእዛዛዊ ነው ሊመስል የሚችለው ያው ቅድ ተሰጥቷቸዋል ስሩ የሚል አይነት ኦርደር አይነት ነገር ከሆነ ይሄም ለውድቀቱም መንስኤ ሊሆን ይችላል። concentrating on controllable variables ትኩረታችን የምንቆጣጠራቸው ኩነቶች ላይ ብቻ ከሆነ እንግዲህ ኤክስተርናል የሆኑ የማንቆጣጠራቸውን ነገሮች ነግሌክት ካደረግን ወይም ችላ ካለን ወደ ፌለር ሄድ ሊያደርገን ይችላል። ያልታዩትን የማየት ብቃት try to look what could not be seen by others እንግዲህ የተለያየ ዲሜንሽን እንዲኖር ይገባል። ሌሎች ባላዩት አይነት አንግልም ማየት ጥሩ ነው። plan to plan and plan to action that's my saying as a final remark of this chapter በሚቀጥለው በምንገናኝ ጊዜ chapter 3 በተለይ decision making ከዛ በኋላ ደግሞ ስለ staffing directing controlling እንነጋገራለን። እነዚህ በጣም ደሳስ የሚሉ ማራኪ የሆኑ ሐሳቦች አሉ በውስጣቸው። ለዛሬ እዚህ ላይ ይበቃናል። በጣም አመሰግናለሁ። ሰብስክራይብ ማድረጋችሁ እንዳትረሱ። ፖስት አደረግ ቶሎ እንደርሳችሁ ማለት ነው። ሌሎችም ሰብስክራይብ እንዲያደርጉ ንገሯቸው። እየተጠቀማችሁ አይደል? ስለዚህ ከሚጠቅማችሁ ትረዱ ከሆነ እየተጠቀማችሁ ከሆነ ሌሎችም አብረው እንዲጠቀሙ የአካዳሚያ ኮምፒተንሱ ሃይ እንዲሆን let's just discuss together. Thank you so much. Stay tuned.